Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ma, ka naˉ 16 te leh 21 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Paw sha paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve miˬguiˬ daꞈ leh awˬ shiˍ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ oˇ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve, Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ keu taˍ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Peuˬ leh yawˇ dawˇ ve, Ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ baˬ leh leuˉ leh uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ keu taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve nyi ma htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. G'a jehˇ-oˬ, hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw lo paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon mawˇ jeˬ shaw hpoˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, nawˇ hpaˇ ce cawˬ yaˇ geh teˇ geh awˬ baˬ hpawˇ ve hkehˉ chaw kaꞈ mui taˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh aˬ htoꞈ ma pa taw nawˇ hpaˇ ce cawˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le k'oˆ ve na nyi hkawˇ teˇ maˬ a shu yawˇ to yawˇ na nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo mui laˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ k'o, hk'a peu-eˬ aꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw nawˇ hpaˇ ve ce cawˬ yaˇ tehꞈ maˇ shawˍ piˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ ce cawˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ kuˬ leh, nawˇ hpaˇ ce cawˬ yaˇ tehꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon, nawˇ hpaˇ ce cawˬ geh teˇ geh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ la leh, awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, hpu tanˇ shiˉ tanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ tanˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, ce cawˬ saˍ laꞈ lonˉ leh ce cawˬ committee teˇ hpaˍ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ suh kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ htaˇ hehꞈ, nawˇ hpaˇ ce cawˬ yaˇ tehꞈ shawˍ leh k'oˆ tuˬ yoˬ, kuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh dawˇ peu leh dawˇ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ g'aꞈ te ve, hk'aˬ htaˆ k'o hk'awꞈ g'a caˇ ve, hk'aˬ htaˆ k'o caˬ suhˉ awˬ g'a caˇ ve, ha pa chiˆ k'o htaꞈ ma te ve, ha pa uˉ k'o htaꞈ ma te ve k'oˆ ve, Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ g'aꞈ yuˬ leh yehˇ ve, na yuˬ leh te ve, Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve pa taw yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo mui taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, bon yaˇ laˇ Hkriꞈ yaˇ laˇ k'oˆ ve a shu yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ na nyi tuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ tehꞈ g'a k'oˆ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh na yuˬ ve, bon hkawˇ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ a shaꞈ teꞈ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ maˍ laˇ ve bon hkawˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e maˍ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te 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 leh ngaˬ hui awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ tehꞈ pfuhˇ-a ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ kehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 ka naˆ 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ yeˬ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ la ve k'oˆ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw laˇ ve bon hkawˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw ca te maˇ g'a k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon awˬ lawn maˇ cawˬ le. Coˇ caˇ leh g'aꞈ te tuˬ hpehꞈ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ leh ngaˬ hui yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve k'o, chi shu kaꞈ g'a mawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu taw shaˉ hkiˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ 3 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve tcuh yaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ Aˍntiˆ awˬ venˇ lo awˉ lawˉ taˍ k'oˆ tawˆ la taˍ ve yoˬ tehꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 11 ka naˆ 26 htaꞈ g'aw nyi htaˇ, g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shu chiˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ laˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ laˇ tehꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ yaw laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ ve, na yuˬ ve ceh maˇ heˆ, g'aꞈ te ve, a shaꞈ g'aꞈ teꞈ maˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ naˉ le. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 16, 21 htaꞈ g'aw nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to bon maˍ htaˇ chaw moˍ lonˉ htaꞈ tawˇ pa haˉ te te maˍ piˇ leh k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a hkanˍ yuˬ gu pa a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ gu laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ geh teˇ geh k'awꞈ g'aw tcuh gaˇ ve chaw kaˬ lo a htoꞈ ma pa taw teˇ hkui teˇ hkui g'aw gaˇ leh k'o, Liꞈ hpu taw chi teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ luˇ g'awˇ chehˇ teˇ maˬ mawˬ ve yoˬ. A htoꞈ ma le k'oˆ k'o, a teˇ hkui g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Oˇ htaˇ yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Paw sha paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve miˬguiˬ daꞈ leh awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ oˇ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw lo chi hk'e dawˇ ve, Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ keu taˍ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Peuˬ leh yawˇ dawˇ ve, Ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ baˬ leh leuˉ leh uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ keu taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve nyi ma htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ, g'aˇ jehˇ hk'a dehꞈ caˇ chehˇ leh ha lehˬ chehˇ, hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ a shu mawˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu taw chi htaꞈ nyi a taꞈ le, luˇ g'awˇ chehˇ teˇ maˬ cawˬ ve tehꞈ a lawˉ shiˍ a sheˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, g'a caˇ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, g'a chehˇ tuˬ teˇ nyi le le kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ maˇ te te chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ hpehꞈ. စားရဖို့ ဝတ်ရဖို့ နေရဖို့အရေး စုဆောင်းရုန်းကန် အလုပ်လုပ်နေကြတာတွေပဲ ဖြစ်ပါတယ် k'oˆ gaˇ naˉ le maˇ hkawˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la k'o, g'uˇ peˬ teˇ shiˍ biˇ leh awˬ g'aˇ caˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kanˉ g'a te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma miˬguiˬ htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ lo ceh nyi peuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ htaiˍ shehˆ htaiˍ g'a mawˬ ve, teˇ nyi pun teˇ nyi g'aˇ ga caˇ chehˇ ve chaw leh, a shu yaꞈ ve kanˉ te kuiˬ leh company teˇ hpaˍ hk'aw lo kanˉ te leh ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve pon maˍ vuiˬ ngeuˍ cawˬ ve chaw teˇ htaiˍ leh, company ပိုင်ရှင် paw liꞈ sha hteˇ k'oˆ ve awˬ lonˉ ma shi shehˆ htaiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi pun teˇ nyi g'a caˇ tuˬ pon kanˉ te ve, yaꞈ nyi caˇ tuˬ pon yaꞈ nyi ga caˇ ve, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ dawˇ haˍ ve, ma miˬguiˬ hk'aw lo chaw chi hk'e ve teˇ moˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ teˇ nyi le le hpu g'a chehˇ ve, a shu yaꞈ g'oˍ htaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, company g'oˍ htaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, kanˉ te maˇ te kaꞈ hpu k'ai peuˬ a ve pa taw, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hpu mehꞈ teˇ hpaˍ loꞈ la ve pa taw, ha lehˬ chehˇ ve chaw awˬ htaiˍ shehˆ htaiˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve shehˆ htaiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ moˍ hk'aˬ kaˬ lo paˇ taˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ nehˬ kanˉ te chehˇ paˍ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ shaw shaꞈ lonˉ k'oˆ k'ai-oˬ, uiˍ ve i ve hk'a peu-eˬ k'o 90 moˍ hk'e cawˬ ve. Teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui budget k'oˆ ve cawˬ ve le. Teˇ hk'awꞈ ma te k'ai tuˬ ve budget ha pa hpfuhˇ hk'aˬ ma piˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ shawˍ keu ve teˇ htaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ga laˇ tuˬ ve k'oˆ piˇ htaˇ, teˇ moˍ le le ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ciˇ tuˬ nehˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, teˇ nyi ve maˇ hpu k'o, 3000 htehꞈ hk'e g'a chehˇ law le. Teˇ nyi ve 3000, 3000, teˇ yehˇ lo a hkaꞈ 3000 g'a ga laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi co-e ve awˬ cawˇ yaˇ pa la ve pa taw, yehˬ k'a maˇ cawˬ paˍ tiˉ k'o, teˇ nyi ve 3000 g'a kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. A shiˍ piˍ chehˇ-oˬ. Yehˬ k'a cawˬ la peuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ hehnˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ ngaˬ hui hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ haˍ kuiˬ a ciˉ ciˉ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ kaꞈ a ciˉ hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o, yaꞈ nyi Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ leh, ciˇ caˬ shaꞈ lonˉ leh ngaˬ hui ciˇ caˬ committee htaꞈ ngaˬ tiˉ k'o awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chaw kaˬ lo teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ k'o, ngaˬ hui 2017, 18 hk'awꞈ ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve shawˍ taˍ ve budget lehˬ, 459 shehˉ hkawꞈ meuꞈ nyi 500 shaweh taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Nawˇ hpaˇ ciˇ caˬ chi 50 shehˉ awˬ leuˉ kaꞈ ha lehˬ a ka kaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ te laˇ taˍ ve yoˬ. 50 shehˉ gaˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui nehˬ ve budget 10 pun teˇ pun maˇ heˆ, k'awˇ pun leh teˇ pun chi nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a ga kaˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ yaꞈ nyi hkehˉ chaw hk'a peu-eˬ leh ciˉ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e te hk'a dehꞈ awˬ paˇ awˬ chehˇ leh g'a ga kaˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui KAB nehˬ chi huˉ yiˍ k'ai leh kanˉ te k'ai g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo kaꞈ ngaˬ hui g'a ga daꞈ k'ai laˇ tuˬ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ g'a ga caˇ chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o a shu g'uiˬ htaˇ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ k'o company, bank teˇ hpaˍ ve ပုဂ္ဂလိက ve g'oˬ htaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ paw liꞈ sha teˇ hpaˍ cawˬ. K'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ htaiˍ lo chehˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo hpu tanˇ shiˉ tanˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a leh k'awꞈ keu laˇ leh, chi hk'awꞈ chi hk'e ma keu g'a ve aꞈ kehˉ nehˉ hk'awꞈ k'o leuˉ leh chi aꞈ kehˉ maˇ chaweh tanˇ g'a tuˬ awˬ pon, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi chi hk'e k'oˆ leh shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ te ve cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, 127 pawˆ biˇ ve chi ve teˇ nyi teˇ g'aˇ le shiˍ chehˇ-aw. A shu yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ mvuhˇ shawˉ te naꞈ tuˬ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve chaw htawˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ shu htaˇ awˬ g'aw hk'awꞈ taˍ ve k'a muiˬ leh awˇ ha suhˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aw leh, awˬ g'aˇ yuˬ taˍ peuˬ pa taw, ngeh chaweh choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ စားဝတ်နေရေး awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh yonˇ kaˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ chi htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'oˆ yaˇ bon yeˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le. A shu kaꞈ maˇ k'oˆ, leuˉ leh k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi teˇ ha pa veuꞈ aˉ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi shawˉ teˇ ha pa k'o maˇ veuꞈ gaˇ puiˉ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la ve teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. G'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ le. လူမှာ အဝတ်၊ တောင်းမှာ အကွပ်. Laˇ awˬ hkawˇ k'o, hk'awꞈ lawˉ k'uˉ teˇ maˬ g'aꞈ ve chi, daꞈ maˇ daꞈ ve chi oˇ awˬ naˍ luˇ htaˇ peu daꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ hehˉ le ngaˬ dawˇ teˇ-oˬ. Awˬ naˍ luˇ ve daꞈ k'o daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ kiˇ shawˍ ve chi oˇ ve htaꞈ peu daꞈ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi sha maˇ nyi sha ve chi veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve htaꞈ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te na g'a ve yoˬ naˉ le. Ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve awˬ lawn uiˍ ve yoˬ. G'a caˇ tuˬ kaꞈ awˬ lawn uiˍ ve hk'e kanˉ te taˍ ve hk'a shuˍ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve awˬ yanˇ cawˇ tuˬ, awˬ ti cawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ yaˇ te a leh ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve ယဉ်ကျေးမှု hk'e, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve ယဉ်ကျေးမှု hk'a shuˍ, Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ ve ယဉ်ကျေးမှု hk'a shuˍ, veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve maˇ te hpehꞈ le. Leuˉ leh k'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e bon yehˬ hk'aw laˬ htaˇ, chaw kaˬ lo teˇ ceuˬ tcuhˉ maˇ mawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'oˆ teˇ hpaˍ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ veuꞈ zuhꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo veuꞈ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Veuꞈ zuhꞈ ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ veuꞈ laˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le k'oˆ k'o, saˍ kaˆ tawˇ nehˇ hkui tcuhˉ k'o tawˆ a ve le. Tawˆ a ve ceh kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ k'awꞈ suh k'awꞈ shawˆ kuˇ a sheˍ a laˬ hk'e awˬ na teˇ taw taw kaꞈ taˆ e ve. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw veuꞈ laˬ ve, aˉ pawꞈ hpaw k'awꞈ k'oˆ ve le, chi k'oˍ k'oˍ ve veuꞈ a ve, k'awꞈ k'awꞈ te a laˇ k'o mawˬ ve naˉ, mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ te ve, chi hk'e ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ veuꞈ laˬ ve, jiˇ haˍ htaw teˇ hpaˍ kiˉ ehˍ lawˇ e ve le, pfuhˍ teh hk'aˬ hui chi hui nyi mawˬ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo veuꞈ laˬ ve, yaꞈ nyi maˇ g'a te tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma te puiˉ le k'oˆ k'o, mehˆ shiˍ nyi ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ te tuˬ yoˬ, ngaˬ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui saˍ kaˆ tawˇ nehˇ hpeꞈ hkuˇ a ve teˇ tawˇ nehˇ ve maˇ g'a veuꞈ tuˬ, hpaw k'awꞈ chi k'oˍ k'oˍ ve maˇ g'a veuꞈ laˬ tuˬ, awˬ lawn k'o chaw hpehꞈ ve pa taw, taˇ nyi k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi nyi gaˇ jaˇ mehˍ le. Nyi k'oˆ ve awˬ ceuˬ k'o, maˇ nyi gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ ca k'awꞈ te puiˉ ve, shi caˆ pfuhˇ a ve kaꞈ maˇ tawˆ kaꞈ tawˆ htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh pfuhˇ maˍ la ve, bon yehˬ hk'aw lo chi hk'e le teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ nyi chaw kaˬ lo teˇ maˇ mawˬ le. Awˬ to daꞈ tuˬ nyi sha tuˬ, ngaˬ hui kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon hpu haꞈ shaˉ leh yehˇ leh veuꞈ veuꞈ ve chi awˬ lawn maˇ uiˍ laˇ k'oˆ k'o uiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ ti cawˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hkehˉ te bon te kuiˬ teˇ k'o hk'aˬ hk'e te veuꞈ k'ai gaˇ kaꞈ, nawˬ haꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ kaˍ awˬ nu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ nehˬ leh pa taw, g'a mawˬ chehˇ pa taw, hkiˆ paˍ la chehˇ pa taw, hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o maˇ cawˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'uiˬ tu la chehˇ pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ ciˇ mvuh leuˉ leh ngaˬ hui ve chaw laˇ oˬ chaw liˇ vaˇ liˇ ve veuꞈ k'aˇ ca shawˍ k'o ciˉ kaꞈ maˇ hawˍ ve pa taw, veuꞈ k'aˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ g'a veuꞈ tuˬ. Shiˍ caˆ maˇ tawˆ kaꞈ tawˆ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ tawˆ leh, shu maˇ nyi kaꞈ nyi laˇ piˇ dawˇ htaˇ hk'a gaˬ te ve taˇ heˆ chi teˇ hpaˍ, bon yehˬ hk'aw lo maˇ g'a te tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3, ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, nawˬ hui awˬ hkiˇ shawˍ ve, nawˬ hui awˬ hkiˇ shawˍ ve lehˬ, uˉ hkeh mvuh hpeˇ ve, shi hk'eu tcuhˉ ve, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ ve htaꞈ, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˇ shawˍ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui awˬ hkiˇ shawˍ ve lehˬ, nyi ma hk'aw nuˇ nehˬ ve leh gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ ve awˬ hk'aw hpawˇ awˬ hkiˇ shawˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ hkiˇ shawˍ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ luˬ puiˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw, gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ ve chaw, awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ hkiˇ shawˍ ve chi teˇ ceuˬ maˇ mehˉ puiˉ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yehˬ shiˉ yehˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, chaꞈ chiˆ kuiˇ baˆ ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, chaw hk'a peu-eˬ nyi-a k'o nyi sha leh kehˬ lehˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ veuꞈ laˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon kanˉ te caˇ chehˇ leh hpu haꞈ shaˉ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo veuꞈ k'aˇ vuiˬ veuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ sha tiꞈ te tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ ve yoˬ. Bon teˇ hkehˉ teˇ kuiˬ hk'aw lo veuꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ cawˬ ve hk'e, bon yehˬ shiˉ yehˬ laˬ k'o veuꞈ tuˬ ve bon, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi cawˬ tuˬ loˍ la ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi aˬ ma pa taw awˬ lawn chi g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ te ve aˬ htoꞈ ma pa taw a yeˇ uiˍ ve le. G'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu yehˇ hpu g'a ve yehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw g'a k'oˆ maˍ laˇ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, paw sha paˍ oˇ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ keu taˍ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ peuˬ leh yawˇ dawˇ ve, ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ hpaˆ baˬ leh leuˉ leh uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ keu taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve nyi ma htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chaw kaˬ lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma ve teˇ maˬ ca dawˇ mawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ taˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve. Paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve hkawꞈ pawˆ yehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ le. Liꞈ hpu teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ nyi le. Kaˇlaˇ hpu ve kaꞈ ngaˬ ca hpeuꞈ a nyi ve, ma ve tiˉ k'o yawˇ ve taˍ daˍ yaˇ hkawꞈ pawˆ maˇ biˇ. Kaˇlaˇ hpu chi kaꞈ aiˬ k'oˆ ve yehˇ ve hkawꞈ pawˆ hk'a gaˬ g'a mawˬ ve Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hkawꞈ pawˆ yehˇ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh ngaˬ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, sha g'oˇ neˬ yeˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, g'a chehˇ tuˬ awˬ pon kanˉ te leh hpu haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, hpu haꞈ shaˉ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ kanˉ te tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ nyiˇ nyi piˇ laˇ le. Hkawꞈ nyi piˇ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve. Shiˉ peuˍ teˇ nyi ca g'a ve hpu hk'a peu-eˬ, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi awˬ pon, tiˉ shawˍ teh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi ca g'a ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ, shehˆ nyi ca g'a ve kaꞈ ngaˬ ve tiˉ shawˍ teh ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ hkawꞈ nyi teˇ nyi ca g'a ve hpu hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ ve tiˉ k'oˆ ve leh shawˍ teh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw luˬ paˍ chaw luˬ ma tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ yuˬ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi gaˬ la chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu hk'a peu-eˬ ngaˬ hui paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, ngaˬ ve tiˉ maˇ g'a k'oˆ tuˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui caˇ puiˉ htaˇ ceh tiˉ caˇ gaˬ ve le. K'ai gaˬ laˬ gaˬ htaˇ ceh tiˉ veuꞈ k'aˇ daꞈ ve loˍ ve, maˇ caˇ puiˉ a la k'o, awˬ chiˇ hk'aˬ ma daꞈ ve te teh kaꞈ caˇ maˇ gaˬ. Maˇ k'ai puiˉ a la k'o, nawˬ cawˬ ve shi hk'eu veuꞈ ji k'aˇ ji awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ caˇ gaˬ dawˬ gaˬ tuˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, k'ai gaˬ laˬ gaˬ tuˬ awˬ pon awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ g'a leuˉ tuˬ, ca g'a ve hpu hk'a peu-eˬ ngaˬ ve tiˉ maˇ g'a shawˍ teh tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw luˬ paˍ chaw luˬ ma tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a k'oˆ laˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon shawˍ teh ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon kaꞈ hk'a leh shawˍ teh ve awˬ hk'aw lo tanˇ g'a luˬ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ tuˬ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hkawꞈ pawˆ yehˇ ve, ngaˬ hui peuˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ hkiˆ saˇ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ma le k'o, hkawꞈ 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 chaw to lo, hkawꞈ k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ tehꞈ Hkriꞈ yaˇ ve aꞈ taˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yehˬ baˇ saˇ ve, haꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ daꞈ tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ ngaˬ hui Ngaˬ k'oˆ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha nyi bawˬ jaˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. G'uiˬsha chi ngaˬ te-a ve, ngaˬ k'oˆ-a ve, ngaˬ tiˉ te-a ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha chi maˇ dawˇ cawˇ. Maˇ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ ve 4 maˬ ka naˆ ehˉ 28 leh 37 awˬ hk'aw lo ngeh chaweh g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shu awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ lehˬ, Baˍbuˍlonˍ venˇ hk'aw cawˬ ve yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw te toˇ chehˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ venˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ nyi sheˍ. Ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ, venˇ chi htaꞈ ngaˬ te taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hkawˇ bvuhˬ tawˆ la leh, Jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ-oˬ, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve tawˇ htaꞈ na sheˍ. Nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ peuˬ. Nawˬ lehˬ chaw yaˇ geh g'a tawˆ k'ai leh, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ geh g'a ca chehˇ tuˬ yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ nuˇ hk'a shuˍ mvuhꞈ htaꞈ tiˉ nawˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ yawˇ piˇ g'a ve htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ shiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ laꞈ haˉ biˇ la ve yoˬ. Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma mehˉ k'ai leh nuˇ hk'a shuˍ mvuhꞈ caˇ ve yoˬ. Ciˬ g'uiˬ yawˇ awˬ hk'oˆ lo ce la leh, yawˇ ve uˉ hkeh mvuh lehˬ, aˉ ceˬ mvuh hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ ve hkui shiˍ k'uˉ laꞈ shiˍ k'uˉ htawˇ, ngaˆ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ponˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ piˇ gaˇ ve chaw ve laꞈ sheh hk'aw piˇ g'a ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ chi shiˍ la ve pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ chi teˇ maˬ yoˬ le awˬ lonˉ ma. Shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ca g'a g'aꞈ g'a tuˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ te g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon shawˍ teh leh veuꞈ teh leh yehˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shawˍ teh leh fuiˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo tanˇ g'a luˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ စားဝတ်နေရေး k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo chi chehˇ kuiˬ yehˬ loˍ ve yoˬ. Zuhꞈ kuiˬ bawehˇ loˍ ve, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha maˇ nehˆ ve awˬ ti teˇ maˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ti teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˇ hpaˇ chi ceuˬ shaˍ lonˉ yehˬ k'a bon lawˬ htaˇ laiˉ pawˆ yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi Facebook Hkriꞈ yaˇ gaiˇ ve Facebook စာမျက်နှာ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˇ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw teˇ g'aˇ paw la kuiˉ la k'o, yehˬ ngaˇ yehˬ g'a chehˇ ve awˬ lawn yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ yehˬ ngaˬ hui awˬ e ve g'uˇ peˬ hk'aw chehˇ ve, အမိရဲ့တစ်အိမ်, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh kuiˉ tawˇ kuiˉ-oˬ G'uiˬsha hpaˍ-oˬ k'oˆ k'o, maˇ chehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ e ve yaˇ loˍ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a chehˇ taˍ ve teˇ tiˉ yoˬ teˇ g'aˇ le le. Nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ chi awˬ pa awˬ e te laˇ ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve, liꞈ henˇ ve, uiˍ la ve, liꞈ henˇ ve cuˇ yiˍ ca ve. Shehˆ yehˬ teˇ yehˬ chi ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aw yawˇ yehˬ k'a taˍ tawˆ e ve, haꞈ ve chaw htaꞈ heuˆ k'ai ve yehˬ k'a taˍ tawˆ e leh, kuˬ baˬ yehˬ chehˇ ve naˉ. Awˇ yehˬ teˇ ceuˬ chi shehˆ peˍ hkawꞈ peˍ ve k'awˇ k'oˍ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ tuˬ tiˉ tiˉ ve ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ le. Chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la k'o, ngaˇ yehˬ teˇ yehˬ chi mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu laˇ taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yonˍ peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a loꞈ e tuˬ ve hpehꞈ ve. Yehˬ ngaˇ yehˬ chi htaꞈ teˇ g'aˇ le le g'a chehˇ tuˬ ve. Chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ htehꞈ k'oˆ gaˇ le k'o, laꞈ naw chi chi hk'e te piˇ-a nyi k'o, awˬ lawn ngaˇ lawn cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ lehˉ teˇ maˬ chi shu aꞈ kehˉ zuhˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ shu Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ k'oˆ ve hkawꞈ pawˆ cawˬ ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi kanˉ te tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ oˇ hk'e te yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve hk'e yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Yaꞈ nyi yehˬ ngaˇ yehˬ g'a chehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ laꞈ naw ngaˇ naw cawˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ naw a shu yawˇ laꞈ naw k'ehˉ nyi teˇ peuˬ nyi a nyi le. Hk'aˬ teˇ naw ciˉ zuhˬ le k'o, awˬ kaˍ lehˉ teˇ naw ciˉ zuhˬ ve. Awˬ e ve yaˇ loˍ hk'aw chehˇ htaˇ ngaˬ hui chi teꞈ chiˉ dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ e caˇ k'o yaˇ bvuhˆ e ve. Nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ pa e ve yehˬ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui chi dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Kanˉ hk'a gu tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Awˬ pa awˬ e a k'oˆ piˇ a k'o, hk'a piˇ a k'o, awˬ pa awˬ e hk'a peu-eˬ te laˇ ve. Shehˆ yehˬ teˇ yehˬ lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a taˍ tawˆ e ve, chi teˇ yanˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ kaꞈ laꞈ naw chi teˇ naw zuhˬ ve hk'e, shehˆ yehˬ teˇ yehˬ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la k'o, yehˬ k'a hk'aw lo hpu tanˇ shiˉ tanˇ taˇ ve htaꞈ taˍ leh kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te a te ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma maˇ hawˍ daꞈ k'o te maˇ g'a. Hpu ca paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ, yehˬ shehˍ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ca paˍ teˇ g'aˇ leh tanˇ paˍ teˇ g'aˇ k'o, oˇ kaˬ lo ပြဿနာ cawˬ la ve hk'a leh maˇ ဆွေးနွေး daꞈ k'o le. Ca paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ loˬ, chi teˇ ha pa ngaˇ shehˆ ca g'a pa taw ngaˇ meuꞈ keu gaˇ ve hpu tanˇ, hpu tanˇ maˇ heˆ sheˍ mehˍ oˇ ve le. Teˇ chi pun teˇ pun chi hpu tanˇ maˇ heˆ a le. G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve awˬ htaiˍ cehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ hkeuꞈ caˇ paˍ chi teˇ hpaˍ chi htaꞈ maˇ k'oˆ puiˉ le k'oˆ k'o, chi ma ma taˇ keu. Ngaˬ hkeuꞈ ve shu mawˬ maˇ heˆ. Chi hk'e k'oˆ puiˉ ve le. Ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ pon caˇ maˇ lawꞈ la, ngaˬ chi ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ piˇ cawˇ ve, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ piˇ cawˇ ve chi hk'e te shawˍ teh puiˉ ve. Chi pa taw yehˬ shehˆ yehˬ teˇ yehˬ chehˇ htaˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Tanˇ ve luˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˇ yehˬ teˇ yehˬ hpehꞈ ve, k'awˇ k'oˍ shehˆ peˍ hkawꞈ peˍ ve yehˬ leh, G'uiˬsha gu laˇ ve mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ yehˬ maˇ loꞈ e htaˇ, chi teˇ yehˬ chehˇ htaˇ chi te ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi, chi nyiˇ yehˬ hk'aw lo loꞈ e htaˇ paˇ k'ai tuˬ hpehꞈ ve. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˇ hpaˇ ceuˇ caˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, nawˬ te ve tanˇ ve luˬ ve leh nawˬ ve taˇ heˆ hk'a peu-eˬ chi, saˍ laˇ k'o nawˬ law shu k'oˆ daꞈ tuˬ ve, daꞈ ve kanˉ te ve chaw k'o k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ chehˇ tuˬ ve, maˇ daꞈ ve kanˉ te leh suh puiˉ law k'o, shehˆ nyi laˇ teˇ shiˉ laˇ gaˬ k'o nawˬ ve awˬ lawn chaw maˇ k'oˆ ve. Leuˉ leh k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve piˇ feu taˍ ve caˇ laˇ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve luˬ ve k'oˆ chi ngaˬ hui baˬ hpu feu ve a shuˍ ve, yaꞈ nyi ceuˬ teˇ g'aˇ baˬ hpu feu ve, oˇ htaˇ teˇ co e hk'e le teˇ hinˉ paˍ htiˆ feu a leh mawˇ ca keu a k'o teˇ hinˉ paˍ mawˇ k'awꞈ yuˬ ve awˬ co e maˇ heˆ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui hpu feu piˇ ve ngaˇ shehnˉ, ngaˇ hinˉ paˍ feu a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ laˇ awˬ mawˇ awˬ ngaˇ shehnˉ gaˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ca htoꞈ e hpu chi ngaˇ hinˉ paˍ nawˬ maˇ k'awꞈ g'a. Caˇ laˇ ceh gaˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui paˍ gaˬ hpuiˇ a ve mvuhˇ haw le naˇ naˇ, mvuhˇ haw chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ g'a mehˆ shiˍ le. Ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ mawˬ jaw, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi cawˬ ve k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon k'oˆ ve hk'a dehꞈ feu tuˬ dawˇ cheˆ g'a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve chi maˇ sheˉ laiˉ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ shehˆ peˍ hkawꞈ peˍ hk'aw lo k'oꞈ e a laˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai laˇ k'o, ngaˬ cawˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ, ngaˬ haꞈ shaˉ ve shi caˆ shi hk'eu, ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ leh g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon g'aˇ shehˆ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ teˇ cuˬ vuiˬ teh ve hk'a peu-eˬ g'a teh a tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Leuˉ leh k'o hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ keu laˇ tuˬ maˇ heˆ. Aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ, shi caˆ shi hk'eu teˇ hpaˍ k'o hawˉ yuˇ k'awꞈ hawˉ caˇ tuˬ ve a heˆ laˇ. Ngaˬ peuˬ laˬ taˉ htaˇ bon kanˉ maˇ te htaˇ ngaˬ kaˇ g'aꞈ ve, htaw la ci g'aꞈ ve awˬ co-e yaˇ htaˇ, suhˆ taˆ ve ngaˬ laiˉ kaˇ kaꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'e g'a oˇ le meuˇ yaˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw lo hpu g'a ve yoˬ. Yehˬ shehˍ ma g'a, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ a siˍ piˍ ve naˇ le, hpu g'a ve pa taw teˇ shiˉ le a siˍ piˍ ve, tawˇ naˍ shaˉ naˍ tcuhˉ tcuhˍ maˇ yaw daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui bon kanˉ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ve awˬ shiˉ k'o g'a, maˇ g'a ve awˬ shiˉ k'o maˇ g'a, teˇ ha pa ve teˇ shehˆ g'a ve pa taw, ha pa peuˬ a laˇ k'o yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ tiˉ g'a teˇ shehˆ hkawꞈ meuˍ hk'e peuˬ ve shehˆ g'aˇ gaˬ ve pa taw, cuˬ hkoˍ mvuhˇ hpfuhˇ leh awˬ chiˇ hpfuhˇ maˇ paˇ sheˍ. Oˇ hk'e htaˇ yehˬ k'a hk'aw lo htaꞈ ma hpehꞈ la puiˉ le k'oˆ k'o, nawˬ teˇ g'aˇ k'aꞈ jaˇ yaˇ uiˍ te leh ciˇ kaꞈ maˇ lehˆ le. Nawˬ nyi ma hui lehˆ jaˇ ve pa taw, nawˬ e ve awˬ shiˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ nyi ma yuˬ k'ai peuˬ le. Maˇ awˬ ve yawˇ hui tiˉ te k'ai peuˬ ve nawˬ yaˇ uiˍ te leh tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e k'oˆ laˇ htaˇ ngaˬ nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ g'aˇ yuˬ ve, yawˇ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ yaꞈ shu ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ g'aw hk'awꞈ taˍ ve hk'e, hpu shi mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, hpu haꞈ shaˉ maˇ jaˇ ve naˉ, ngaˬ teꞈ daˇ maˬ kuiˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ jaˇ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ yaw gaˇ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu ca puiˉ htaˇ hpu g'aˇ hteꞈ ca piˇ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ ma chi hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ leh naˉ le, g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ ve yehˬ shehˍ ma chaw dawˇ dawˇ tcuhˆ zuhˬ ve dawˇ naˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi hk'aˬ htaˆ g'a suh tuˬ ve a shu teˇ g'aˇ shiˍ le. Hpu cawˬ maˇ jaˇ leh mui caˇ yoˬ teˇ teˇ hkui nawˬ suh puiˉ law k'o, nawˬ miˇ ma kaꞈ a shaꞈ maˇ uiˍ sheˍ ve pa taw oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˇ tuˬ ve, ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve hpu oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ ca mui la caˇ la tuˬ ve, chi hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hpawˇ hpu ca puiˉ jaˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ ca keu laˇ ve pa taw haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ ve haꞈ shaˉ cheuˬ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma-oˬ, nawˬ a lawˉ ca k'awꞈ suh puiˉ law k'o, nawˬ haꞈ shaˉ piˇ a ve hpu hk'a peu-eˬ chi oˇ ve ma caˇ tuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ tehꞈ shu k'oˆ ve awˬ lawn lehˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi lehˬ, shu htaꞈ piˇ g'a ve, shu htaꞈ ga piˇ g'a ve, tanˇ g'a luˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'a caˇ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon shawˍ teh leh yehˇ ve hk'e, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh shawˍ teh leh yehˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, yehˬ daꞈ ve g'a chehˇ tuˬ, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Yehˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ chehˇ kaꞈ g'a te tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ nehˆ ve yehˬ buiˇ kuiˉ aꞈ g'a zaꞈ kaꞈ g'a te tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'oꞈ e htaˇ, ha lehˬ ha k'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ gaˬ k'o ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ taˍ ve shi uˉ tcuhˍ teˇ g'aˇ le le g'a hk'awˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ a ciˉ k'oˆ le. Ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve စားဝတ်နေရေး, g'a caˇ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, yehˬ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, uˉ suhˍ hpawˇ awˬ pon dawˇ nyi leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha pon shawˍ teh leh tanˇ ve k'oˆ ve chi teˇ chi pun teˇ pun maˇ paˇ mehˍ le. Teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve ceh tiˉ sheˍ ve. Tanˇ ve k'oˆ ve teˇ htaiꞈ gaˬ laˇ k'o, yaꞈ nyi teˇ chi pun te leh k'awˇ pun awˬ hk'aw ve yuˬ leh tanˇ ve oˇ ve htaꞈ tanˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun chi ngaˬ hui ve maˇ heˆ. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a nyi G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve ceh ve, tawˇ hkawˇ kaꞈ hpu tanˇ tehꞈ kaꞈ yehˇ maˇ keunˍ ve hpu hpehꞈ ve, yawˇ ve mawˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve teˇ htaiꞈ ceh chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ k'o maˇ oˬ ve teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ hk'awꞈ piˇ g'a ve chaw kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi yaꞈ nyi Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hiˆ nawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ca g'a g'aꞈ g'a ve hpu hk'a peu-eˬ ngaˬ ve tehꞈ tiˉ shawˍ teh ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ ca suh puiˉ law k'o, yaꞈ shu awˬ na lo awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ mawˬ tcuh gaˇ ve. Chi pa taw leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi yaw laˇ chehˇ ve Luˉkaꞈ liꞈ 12 awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw tcuh gaˇ ve yoˬ. G'aw nyi ve hk'aw lo a shu hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ bon maˍ hkawˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw chehˇ yeˬ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˍ hkawˇ tawˇ hkawˇ nawˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw chehˇ yeˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ tiˇ maˆ piˇ-a tehꞈ yaꞈ shu Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ bon maˍ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma te le k'o, na yuˬ htaˇ yawˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ chi yawˇ yoˬ a k'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ le. Teˇ Yoˇhanˬ liꞈ leh yaꞈ shu Yoˇhanˬ liꞈ g'aw ve teˇ g'aˇ le le, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi Liꞈ hpu taw chi teˇ taw lehˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ yaw laˇ ve yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw lo hteˇ k'oˆ k'o heuˆ tcuh gaˇ ve naˉ, a shu teˇ g'aˇ le ngaˬ awˬ to kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve hk'e teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ca g'a g'aꞈ g'a ve hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ teˇ kaꞈ k'ai k'awꞈ la kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun k'awꞈ piˇ ve chi ngaˬ maˇ te tcuhˉ tcuhˉ, ngaˬ te law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ te ve yoˬ, maˇ leuˉ tcuh le. Yaꞈ nyi k'ai ve ngaˇ meuꞈ g'a k'o k'oꞈ e k'o teˇ pawˆ teˇ ngaˇ hiˉ yuˬ tawˆ ve oˇ ve ngaˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve, ngaˬ maˇ te teˇ pawˆ k'o yehˬ shehˍ ma k'oˆ piˇ ve hehꞈ chi hpu ngaˇ meuꞈ ngaˬ teˇ chi pun maˇ keu sheˍ mehˍ. Teˇ chi pun maˇ yuˬ tawˆ sheˍ. Yuˬ tawˆ gaˇ nawˬ cawˬ, maˇ yuˬ tawˆ gaˇ nawˬ cawˬ, G'uiˬsha leh nawˬ leh chiˆ. Ngaˬ maˇ keu sheˍ k'oˆ laˇ k'o keu gaˇ keu nawˬ le. Dawˇ chiˆ tcuh ve, yawˇ hk'aw yawˇ te tcuh ve, teˇ chi pun teˇ pun chi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ piˇ ve. Tanˇ ve luˬ ve awˬ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ chi pun k'awˇ pun awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te g'a ve hk'e ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ ve hk'awꞈ nawˉ k'o, kanˉ shaˍ te mvuh law k'o shaˍ, ngaˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leuˉ leh shiˍ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ g'a kuiˬ k'o, yuˬ tawˆ k'ai ve awˬ moˍ tcuh ve hpu maˇ yehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, taˇ kuiˬ loˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ tcuh ve hpu maˇ yuˬ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ lo maˇ maˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi htaꞈ awˬ moˍ lonˉ hk'oˆ hk'a peu-eˬ choˬ a leh nyi a nyi tiˉ k'o, yaꞈ nyi nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ chi shaˉ hkiˆ maˍ laˇ chehˇ-aw. Hk'aˬ hk'e shaˉ hkiˆ maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'oˆ maˇ mehˍ, awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ choˬ leh k'oˆ chehˇ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ teˇ maˇ te g'a ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ sheˍ cawˬ kaˬ lo le. Te g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ sheˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o htaꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, hpu taˇ taˇ ve awˬ shaˍ laꞈ hui caˇ ve ceh yoˬ k'o naˉ le. A shu kaꞈ hk'aoˍ taˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ca cawˬ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun chi ngaˬ hui ve maˇ heˆ, ngaˬ hui a ma caˉ daꞈ. G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ chi teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve. G'uiˬsha ve mawˇ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e te maˇ hpehꞈ. Shaˍlonˍ Hpiˇliˇmonˍ ve kaˇ ngaˬ k'ai leh ngaˬ te gaˇ ve hk'e te maˇ hpehꞈ, g'aꞈ baˬ guiˇ g'uiˬ hti ceh guiˇ maˇ hpehꞈ, yawˇ ve hpehꞈ ve pa taw le. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ hpehꞈ ve awˬ leuˉ htaˇ ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve tehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ bon lawˬ chehˇ ve ceˇ caˬ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ chi pun teˇ pun hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo yuˬ veu laˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo tiˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ tanˇ htehꞈ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ ngaˬ hui chi ma kanˉ te g'a ve hk'e neˉ hk'awꞈ chi aꞈ kehˉ maˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te g'a tuˬ, awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ tawˆ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw nawˇ paˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi htaꞈ choˬ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve tehꞈ ngaˬ k'oˆ g'a le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yawˇ hui g'a haꞈ yuˬ ve bon hpfuhˇ tanˇ hk'a peu-eˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yawˇ awˬ hk'aw lo yehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ baˬ awˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, ca lawˬ la ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ga tuˬ loˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ ga piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leuˉ leh k'o, ngaˬ hui mvuhˇ chiˇ tuˬ nehˬ htaꞈ awˬ paˇ dawꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ, a nyi hk'awꞈ chi hk'e le 2017 hk'awꞈ htaˇ KLBBS ve awˬ nyi bon lawˬ ve aˬ htoꞈ shinˉ nyi te htaˇ, 2,23,850 g'a ga tanˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ kaꞈ yaꞈ shaw htaˇ hpfuhˇ tanˇ shaw le hk'aˬ ma g'a tuˬ ve naˬ teˇ g'aˇ a mvuhˇ k'o shiˍ tuˬ yoˬ naˉ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui ve nehˬ ve budget lonˉ 2017 hk'awꞈ htaˇ hk'aˬ ma g'a tanˇ, hk'aˬ ma tanˇ la taˉ le k'oˆ k'o, 45,000, awˬ leuˉ ha lehˬ ha k'a kaꞈ k'awꞈ g'a ga tanˇ la taˉ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui 2018 hk'awꞈ ve budget awˬ hk'aw lo k'o, 50,000 leh awˬ leuˉ g'a ga tanˇ la chehˇ ve pa taw, yawˇ hui awˬ pon teˇ maˇ yehˇ k'oˆ ve chi hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve kanˉ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ te ve, teˇ kaˬ le le lo te chehˇ ve ngaˬ bon maˍ ve yaꞈ nyi awˬ lawn teˇ lawn k'awꞈ k'ai k'o, mvuh jaˇ ve pa taw le. Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo nawˇ hpaˇ chi loꞈ e chehˇ ve law tehꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ jaw ve yoˬ. A shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te cawˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ te chehˇ ve aꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, bon hkawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, 2017 hk'awꞈ ve ngaˬ hui peuˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ ve nehˬ 10 hk'awꞈ ve စီမံကိန်း kanˉ hk'a teˇ maˬ cawˬ ve oˇ kaˬ lo le. Oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma ve kanˉ cawˬ le k'o, 10 hk'awꞈ ve စီမံကိန်း awˬ hk'aw lo ngaˬ hui KLB dawˇ nawˇ shinˉ nyi cawˬ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo 198,200 nyi hk'awꞈ htaˇ g'a ga tanˇ la taˉ lawˬ. Oˇ ve geh teˇ geh aˬ htuˇ liꞈ hpu piˇ a ve cawˬ teˇ chi g'aˇ teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ tanˇ tuˬ awˬ pon liꞈ hpu piˇ a ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ shaw hpoˆ leh tanˇ laˇ ve 3,310,000. Chi hk'a shuˍ 10 hk'awꞈ ve စီမံကိန်း awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve caˬ shiˍ tanˇ tehꞈ kaꞈ teˇ maˬ cawˬ ve hpu loꞈ la hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo 237,000 ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi g'a ga laˇ taˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Christmas bon maˍ pawehˇ nyiˇ pawˆ te taˉ ve yoˬ. Mvuhˇ chiˇ tuˬ nehˬ chi oˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi 2,000 g'a ga tanˇ la taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nehˬ ve kanˉ awˬ lawn ngaˬ yaꞈ nyi maˇ k'oˆ le. Chi ve geh teˇ geh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Htaꞈ naˆ teˇ hpaˍ a shu yawˇ kanˉ yawˇ te chehˇ ve cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui mvuhˇ chiˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo k'o, 10 hk'awꞈ ve စီမံကိန်း kanˉ hpu taˇ g'a hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ ve. Chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu te chehˇ ve လှုပ်ရှားမှု hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh g'a ga laˇ chehˇ ve pa taw, maˇ k'oˆ naˆ chi tanˇ laˇ ga laˇ ve awˬ lawn chi ngaˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui yaꞈ nyi 10 hk'awꞈ ve စီမံကိန်း kanˉ hk'aˇ chi maˇ hoˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ hpaw taˍ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a ga tanˇ laˇ leh, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve hpu taˇ teˇ hpaˍ maˇ la htehˆ ngaˬ hui nehˬ ve kanˉ chi hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. KAB nehˬ chi htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ chiˇ tuˬ nehˬ awˬ paˇ lo dawꞈ ve nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi g'uˇ suhˍ hpawˇ lo kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve ceˇ ceuˬ g'aˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon g'a caˇ tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, yehˬ daꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh peꞈ pa te k'ai tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh kanˉ te k'ai leh hpu haꞈ shaˉ sheh chaˇ. Teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'a lehˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ loˍ la htaˇ, tanˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nehˬ ve kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ chi k'awꞈ hpaw taˍ ve yoˬ. Maˇ hoˆ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Loˍ jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ hui maˇ ga laˇ k'o ngaˬ hui mvuhˇ chiˇ tuˬ nehˬ chi kanˉ hk'a dehꞈ te k'ai maˇ g'a ve yoˬ tehꞈ kaꞈ chaw moˍ lonˉ chi ma meh g'uˇ suhˍ lo k'oˆ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma loˍ jaˇ chehˇ sheˍ le k'oˆ k'o, kanˉ awˬ lawn caˉ daꞈ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui mvuhˇ chiˇ tuˬ nehˬ KB nehˬ vaˇ awˬ hk'aw lo shaˉ naˉ yehˬ lonˉ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ lonˉ teˇ maˬ te tuˬ awˬ pon, BN teˇ pawˆ hpaˍ-oˬ, iˉ shiˍ kaꞈ teˇ pawˆ hpaˍ laˬ-oˬ, a tiˉ maˇ piˇ leh yuˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 2018 hk'awꞈ November BN kaꞈ k'o, haꞈ yuˬ a tiˉ maˇ piˇ peuˬ k'o ngaˬ hui nehˬ vaˇ awˬ hk'aw lo 17,000 ve daꞈ jaˇ ve shaˉ naˉ yehˬ lonˉ teˇ maˬ te tuˬ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu k'ai leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'oˬ htaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ tu awˬ taw yawˇ pehˬ leh nehˬ g'aˇ hteꞈ lehˆ k'ai chehˇ peuˬ ve yoˬ chi teˇ hkui le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui ka tiꞈ hpu teˇ hpaˍ g'a laˇ k'o laˬ ve, laˬ tuˬ ve 2019 hk'awꞈ March ha pa gaˬ k'o yehˬ teˇ maˬ te tuˬ kaꞈ dawˇ law leh kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kanˉ awˬ lawn kaꞈ ngeh chaweh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nehˬ ve လှုပ်ရှားမှု kanˉ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ laˇ htawˇ kaꞈ, te k'ai chehˇ ve kanˉ awˬ lawn leh tanˇ laˇ luˬ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi henˇ yuˬ k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ ehˉ 16 te leh 21 awˬ hk'aw lo cawˬ ve paw sha paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yehˬ k'a g'a caˇ tuˬ awˬ pon kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, g'a chehˇ tuˬ daꞈ ve yehˬ teˇ hpaˍ daꞈ hk'oˆ daꞈ chehˇ tuˬ peꞈ pa k'ai leh haꞈ shaˉ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ feuˍ leh tanˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi mvuh yuˬ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ kaꞈ yaw laˇ ve geh teˇ geh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ awˬ yanˇ htaꞈ baˬ taˉ leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ mui na la ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.